Ale na razie kożdy powinien być głęboko we tunelu bez noc. Coś wōm zaproponuja. Jŏ mōm swōj pieszczyń i przekradnã sie we połednie na dōł. W tyn czas je nojpewniejszo pora, co w nij smałk bydzie drzymać. I ôbocza, co robi. Możno coś sie znojdzie. Kożdo glizda mo swōj słaby punkt, jak to prawiōł mōj ôjciec, chociŏż na zicher to sie niy wziōnło ze jego ôsobistych szprymōw. Toć cwergi rade przijōnły ôferta. Ône już nabrały reszpektu do Bilba. Teroz ôn już bōł richtich przywōdca we jejich przigodzie. Zaczōn mieć swoje własne ideje i plany. Jak prziszło połednie, to sie przirichtowoł na nastympny wander do poszczotka gōry. Niy podobało mu sie to, toć, ale niy było teroz tak źle, jak już wiedzioł mniyj wiyncyj, co mioł przed sobōm. Jakby wiedzioł wiyncyj ô drachach i jejich wybiegłościach, to by bōł wierza barzij przerażōny, a mioł myńszo nadzieja, że tego sam chyci na drzymocie. Słōńce świeciło jak zaczōn, ale we tunelu była ćma jak w noc. Światło ze chnet zawartych dwiyrzi za niydługo sie straciło po drodze w dōł. Szoł tak cicho, że dym na lekim wietrze by bōł głośniejszy i czuł sie nawet dość paradny ze siebie, jak sie zbliżoł do dwiyrzi na dole. Było widać ino słabiuśki blask. „Stary smałk je zmynczōny i śpi”, pomyśloł. „Niy może mie ôbejrzeć i mie niy usłyszy. Gowa do gōry, Bilbo”. Zapōmnioł abo nigdy niy słyszoł ô draszym wōnchu. Do tego dochodzi niyprzyjymny fakt, że ône mogōm mieć ôczy do połowy ôtwarte i bez śpik filować, jeźli co podejrzywajōm. Smałk toć wyglōndoł, choćby głęboko społ. Chnet mortwy i zagaszōny chrapioł ino tela, że wydmuchowoł ino ze siebie niywidzialno para, jak Bilbo zaś wykuknōł ze wchodu. Prawie mioł wyjś na zol, jak dojrzoł nogły i cinki czerwōny prōmiyń spod ôpadłej powieki lewego ślepia ôd Smauga. Ôn ino udowoł, że śpi, filowoł na wchōd do tunelu. Bilbo drabko cofnōł sie i dziynkowoł szczyńściu, że mioł swōj pieszczyń. W tyn czas Smaug prawiōł: „No toż, złodzieju, czuja ciebie i twoja aura, słysza twōj dych. Pōdź, weź sie jeszcze, wszyskigo je za tela”. Ale Bilbo niy bōł zaś taki pozbyty wiedzy ô drachach, a jeźli Smaug mioł nadzieja go tak snadnie zwodzić bliżyj, to sie ôszydzioł. „Dziynkuja, Smaugu spaniały”, ôdpowiedzioł. „Jo sam niy przyszoł po darki. Jo ino chcioł wejrzeć na ciebie, ôboczyć, jeźli je richtig taki wielki, jak prawiōm geszychty. Jo im niy wierzył”. „A teroz wierzisz?” spytoł drach, co mu to pochlybiło, chociŏż niy wierził we ani jedno słowo. „Śpiywki, geszychty naprowda niy pokazujōm moc prowdy, Smaugu, głōwno i nojwiynkszo ze klynsk”, ôdpowiedzioł Bilbo. „Grzecznyś je jak na złodzieja i łgŏrza”, prawiōł drach. „Wyglōndo na to, że znŏsz moje miano, ale jŏ niy pamiyntōm, żebych cie kejś wywōnioł. Moga spytać, ftoś ty je i skōndeś przyszoł?” „Toć, że możesz. Jŏ przyszoł spod kopca i pod kopcami, i po kopcach widły moje ścieżki, i bez luft jŏ je tyn, co chodzi niywidzialny”. „W to moga uwierzyć, ale to raczyj niy ma twoje zwykłe miano”. „Jŏ je znojdywŏcz wskazōwek, krojacz necōw, mucha, co żgo. Jŏ bōł wybrany dlŏ szczyńśliwyj liczby”. „Szumne tytuły”, urōngoł drach. „Ale szczyńśliwym liczbōm niy dycki sie udowo”. „Jŏ je tyn, co grzebie swoich kamratōw zażywa, topi ich i wyciōngo ich żywych ze wody. Jŏ przyszoł ze kōńca bojtla, ale żŏdyn bojtel na mie nigdy niy weszoł”. „Te niy majōm niywysłowionego klangu”, nagrowoł sie Smaug. „Jŏ je niedźwiedzi kamrat i ôrli gość. Jŏ je pieszczyniŏrz i szczyńściŏrz, rajtujōncy na beczce”, prawiōł dalij Bilbo i zaczynoł być zakontynt ze swoich zogodek. „Tak lepij, ale niych ci twoja fantazyjŏ za daleko niy poniesie. Tak sie snadnōm rzeczōm godo do drachōw, jeźli sie niy chce wyjawić swojigo miana, co je mōndre, i niy chce sie ich zgorszyć ôfyn ôdkozanim, co je tyż moc mōndre. Żodyn drach niy poradzi sie strzimać ôd fascynacyje zôgŏdkami i tracynim czasu na prōbowanie spokopinio ich. Moc tukej Smaug nic niy rozumioł, chociŏż myśla, że wy ja, bo wicie wszysko ô przigodach ôd Bilba, co sie ich te tytuły tykały. Ale myśloł, że rozumie za tela i śmioł sie we swojim zelżywym poszczōdku. Jo tak myśloł wczorej na wieczōr. Uśmiech.